Ternyata begini ngemal kain yang akan dibordir. Kalian yang mau order bisa langsung WA di bawah ini ya. Bisa juga cek katalog di Instagram kami Konveksi Jogja hanya 2. Pokoknya gak usah diragukan lagi, kualitasnya pasti oke banget ya. Jangan lupa juga guys subscribe channel ini ya, supaya Kak Tiji lebih semangat lagi bikin kontennya.